Khristu sungah kong it RVA a za a ngai thuzui nu le pa u le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 18, a neu 35 pan 43na sungah mittaw khutdawh ngenpa khat Topa Jesu in ah damna a piakna thu i mu hi. Hih Luka gelh lungdamna sungah a min gen lo hi mah taleh, Marku in ah, Marku gelh lungdamna Lai Siangtho a lian 10, a neu 46na pan sim lehang, hih mittawpa min pen Bartimeus hi ci-in ah gen hi. Hih bangin ah i genna in ah bang hiam cih leh Topa Jesu hun lai-ah a piang takpi mittaw khutdawh ngenpa damna piakna pen Mate, Marku, Luka, John te in ah a mit tawh mu tektek in ah tua bangin ah a gelh ahi hi. Hih thupiang thu i et ciangin ah bang phawk kha ka hiam cih leh kum 2000 kim pawl in ah Manli tekatu ah ka kah laitakin ka pa Mauh Khah Pau i lai hong hilhna khat phawk kha ing. Tua lai hilh, tua i gen pen sang naupangte sung panin ah tawmkhat a kam cidam zaw deuh khat in ah siapa kiangah laisinna tawh a kisai lo thu khat dong citciat in ah, ahi zongin tua a thudot pen thupi mahmah ahih manin Pa Mauh Khah Pan zong lawp takin ah tua thudotna pen hong dawng hi. Tua in bang hiam cih leh a siapa Pa Mauh Khah Pa kiangah, Sia aw, bangci bangin hih na zi na zol ciangin ngah na hi hiam ci-in ah dong citciat hi. Tua bangah a dotna bang hangin dong hiam cih leh hih Pa Mauh Khah Pa pen a mu mi khempeuh in ah ngaihbang sa lo khol lo hi. Ahi zongin ah a mai a zi leuleu ahih nak leh a mu mi khempeuh in ah ngaihbang sa, a melhoih sa, etcim thei lo in ah en kikkik, mu kikkik nuam ahih manin amah tawh kituak sa loin siapa adingin ah pammaih sa hi. Tua ahih manin ah lamdang sa ahih manin siapa kiangah a dong ahi hi. Ahi zongin ah hih siapa in ah bangci dawn hiam cih leh ka zi pen a mel zong hoih in ah zong kiphasak mahmah hi. Tangval tampi in ah amah ngai mahmah hi mah taleh a tawpna ah kei hanciamna tam pen ahih manin amah in ah a dang khempeuh sangin keimah hong ngai zaw hi ci-in ah kipak takin gen hi. Tua khit teh aman sang naupangte kiangah bang gen lai hiam cih leh, sang naupang nungak tangvalte aw ci. Tangvalte kiangah a diakdiak in ah gen in ah, nungak melhoih i cih pen tangval citak a hangsante bek adingah a kibawl hi ci citciat hi. Bang hiam cih leh hihte pen a hangsante bek mah in ah ngah zo hi, a citak a hanciamte bek mah in ah ngah zo hi ci-in ah gen hi. Hih siapa in ah sang naupangte kiangah bang gen hiam cih leh, na deihna a liat ciangin na hanciamna hong tam semsem ding a, na hanciamna a tam semsem ciangin ah na deihna ngah zo pan ding hi uh teh ci-in ah sang naupangte thu hilh hi. Amah in ah bang hiam cih leh, hih ka zi pen ka muh phetin ah hoihsa mahmah ka hih manin hih nu khahsuah lo ding, tenpih hamtang ding cih lungsim tawh delh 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 hanciam hanciam ka hih manin ah a tawpna ah kei itna, kei hanciamna a man thei mu ahih manin keimah a hong ngai pen hi ci-in ah kipak takin ah sang naupangte tungah genkhia hi. Tuni lungdamna Lai Siangtho sungah zong tua bangmah hi hi. Hih mittawpa in ah Topa Jesu a muh nading bangci bangin hanciam hiam en dih ni. Amah in mu thei lo, mittaw ahih manin mu lo hi mah taleh a bilin za, a gamlum za ahih manin ah mite kiangah bang thu piang hiam ci-in ah dong hi. Tua bangah a dot theih nading, a kan nading zong baih het lo ding hi. Tua bang a dot ciangin ah tua mite in ah bangci dawn hiam? Nazareth khuami Jesu hong pai ding hi. David tapa Jesu hih lai-ah hong pai hi ci-in ah gen hi. Tua bangah a gen tak ciangin ah hih mipa in hanciam mahmah ahih manin, David tapa Jesu aw, kei hong hehpih in ci-in ah awng hi. Tua bangah a ot ciangin ah a ngei-a mite in ah nawngkaisa ahih manin dai in, om khinkhian in awng ken ci-in ah kham hi. A kham hangin ah ama lungtang sungah damnopna lungsim lian mahmah, Topa Jesu in kei damna hong pia thei ding cih upna lian mahmah ahih manin a ngeih semsem in ah awng in ah, David tapa Jesu aw, kei hong hehpih in ci-in ah nakpi takin ah kiko semsem hi. Tua banga tawlnga loin a ot ziahziah ciangin ah mipite in kham mah taleh kham zo lo ahih manin tua aw pen Topa Jesu in za hi. Tua aw a zak ciangin Topa Jesu in lamdang sa in ah, hih pa pen kei kiangah va sam un ci-in ah a kiangah pai nadingin ah samsak hi. Topa Jesu kiang a tun ciangin ah Topa Jesu in ah, bang kong hihsak ding ut na hiam a cih ciang, ka mitkhua ka mu nuam hi ci-in ah hih pa in ah a deihna siangtakin gen hi. Tua banga gen ciangin ah Topa Jesu in ah, na upna in nang hong damsak hi, damna hong pia hi ci-in ah hih pa kiangah gen hi. Hih pa i a otna pen midangte bilah zak thadah gamlum hi mah taleh, Topa Jesu bilah zak nopsa in ah, ama i itna, upna tawh a otna pen Topa Jesu bilah na kamkhum ahih manin, ama itna pen Topa Jesu in mukha ahih manin hehpih nopna lungsim hong nei hi. Tua ahih manin ah ama i a kisap dong hi. Tua ahih manin Kawlte paunak sungah bang ci hiam, mihingte in ah လူတွေက အမုန်းဒဏ်ကို ခံနိုင်ကြတယ်၊ အချစ်ဒဏ်ကို မခံနိုင်ကြဘူး ci hi. Mi khat pen itna lungtang tawh na it taktak ciangin ah, tua na itna lungtang a hong muh ciangin amah in zong nang hong it kik lo in ah om zo lo hi ci hi. Tuni in ah hih mittawpa in ah upna, itna, muanna lungtang tawh Topa Jesu kiang va zuanin a aw tawh va sam ngiat in ah a nget ciangin ah, tua ama itna in ah Topa Jesu khaktan zo lo in Topa Jesu in zong itna thuk kik in ah ama kisapna pia hi. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni in ah deihna, kitangsapna i neih ciang, i kisapna i neih ciang khahsuah nawn kei ning hi peuhmah ci-in ah i nuntak nadingin ah a thupi pen in ah i ngaihsut ciangin ah, i deihna a tam ciangin i hanciamna hong tam semsem a, i hanciamna a tam ciangin lungsim takpi tawh i hanciam ciangin ah, tua i hanciamna a hong mu, i lungtang a hong mu Pasian in ah i kisapna hong pia ding hi. Tua ahih manin hih mittawpa i damna a ngahna thu phawkin eite in zong i nuntaknate sungah leitung nuntak nading hi taleh, leitung nuntak nadingah a kisamnate zong i hanciam loin kingah peuhmah lo ding hi. Na hoih a deihte in zong, zi hoih a deihte, pasal hoih a deihte in zong itna takpi tawh, hanciamna takpi tawh zong le ngah ding. Tua mah bangin leitung a ding ahi zongin, kha a ding ahi zongin, leitung nate hi taleh, vantungah a kisam nate hi taleh, deihna takpi tawh, lungsim takpi tawh i nget a, i zon a, i ngah nang i hanciam ciang bekin na upna in hong damsak hi ci-in ah Topa Jesu in ah i lunggulh thupha teng pia ding hi. Tua ahih manin tuni hih a za ngai mimal khat kim ciat in ah eite i kitangsap i lunggulh thuphate, leitung i nuntak nading hi taleh, kha nuntak nading hi taleh, hih thuphate tungah i deihna thei-in, i deihna tungtawnin hanciam taka a sem zo le i deihna, i lungtup thupha, i lunggulh thuphate a ngah mimal khat kim ciat i zawh nangin ah hanciam ni. Tua bangah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.